Niki ada amalan dari basen ulama, lamun basen dengan toaq laeq, niki wirid baju rante. Nah, niki siq kebal, laguq dendeq bukan kebal tujuan Bapak, kebal leq dunia tame nerake jaq ndaraq kene. Niki wirid dengan toaq laeq baju rante, adit saq hindaran diri dari maksiat. Niki tamalan siq dengan toaq laeq. Lamun jari ilmu niki, laguq lamun ndeq jari dendeq salaqan. Ah, lekakan Tuhan. Ndeq jari leq tiang. Saq aran ilmu niki senjata, Bapak Ibu. Senjata niki tergantung sai tegel. Lamun polisi tegel pistol kance tiang pelungguh pade kena. Ndeq pade. Pelungguh tiang misal mangkin, lamun kiaq tesuruq tegel cepang kance tukang jaq lain hasil. Tiang suruq tegel awis kance dengan saq biase ngawis, lain. Artinya jadi ukuran utamanya, tolak ukurnya adalah yang berdoa, bukan doanya. Maka niki doa basen ulama Ma'ruf Al-Karkhi, niki doa baju rante. Lamun jari leq pelungguh, pire-pire entan ladek awis ndeq mempan. Laguq dendeq teh lemah, lekakan Tuhan bakat. Ndeq nie tujuan. Tapi niki tujuan ada saq selalu zikir, inget Deside Allah. Tejaga mesti Deside Allah. Dari perbuatan-perbuatan saq lenge. Niki tebaca 11 kali setelah sembahyang zuhur dan demen taek khutib khutbah kedua. Niki tebaca araq kontek doa. Mangkin lamun kayun tulisan, tulisan setelah ngaji. Taubat kepada Allah. Maka ia pun bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai saq bau baca di pagi hari, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yagh." Sai saq baca di pagi hari, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan meninggal sebelum sore atau malam hari, maka dia meninggal dalam keadaan fitrah. Syiar Lombok NTB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like and subscribe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa alaina ma'ahum fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma allif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulas salam. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi. Waftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa zayyin wa ahsin akhlaqana bil hilmi. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitaballah wa sunnati. Au kama qala, sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu sehat? Alhamdulillah. Tumben tiang dait pengajian ndeqn manusie isiq. Artin pelungguh sami niki di dalam kehidupan niki araq telu model kehidupan, inaq. Kehidupan saq pertame, yaitu kehidupan yang hanya sekedar irup. Napi kance bareng niki, bareng kance lolon paoq, bareng kance lolon kangkung, bareng kance lolon nyiur, bareng kance meong, bareng kance bembeq, bareng kance manusie, bareng kance jin. Pade-pade entat irup. Laguq kayun menjadi meong, ina? Ndeq. Laguq maraq meong entat jari manusie. Maka kehidupan niki dibagi tiga base ulama. Adeq saq sadar maksud dia. Kehidupan saq kedue, kehidupan yang diberikan oleh Allah, yaitu nafsu. Yaitu kehidupan yang diberikan oleh Allah berupa rasa. Napi niki kehidupan yang berupa rasa? Yaitu kehidupan manusia dan kehidupan binatang. Maka lamun lolon nyiur niki lamun tendang sai sakit? Lamun gorok sai sakit? Ndeq naraq, ndeqne sakit. Karena kehidupan mereka niki hanya diberikan nyawa oleh Allah. Maka mereka ada ruhnya. Loloan niki araq ruh. Maka lamun masih araq ruh, berarti masih segar, masih nejuk. Lamun wah tecabut, kering. Begitu juga manusia, maka yang membuat pelungguh sami niki mulia adalah nyawa. Lamun tuah tecabut, anu bais, anu mambu jari manusia. Hayam mele kancam, Bapak Ibu. Pejabat sesolah-solah, presiden sesolah-solah, sampai sampun sempat tekomplain laeq leq kubur niki. Kembeq lamun dengan nguburan ni, lamun wah tekoloqan tanaq ticaq. Karena memang ndeq naraq aji lamun tuah mati. Hayam mele kancaq tiang, yang membuat pelungguh sami mulia niki adalah ruh. Lamun wah tecabut ruh jaq anu bais, mambu jari manusia. Maka yang menyamakan mangkin niki loloan, kemudian meong adalah ruh. Yang kedua, ada kehidupan yang penuh dengan perasaan. Napi niki penuh perasaan, yaitu kehidupan yang hanya bisa merasakan rasa, rasa jaje, maiq atau pait, rasa, rasa sakit, rasa, rasa sedih, rasa, rasa bahagia. Niki kehidupan yang hanya penuh dengan perasaan, penuh dengan nafsu. Sai kancet pade, yaitu binatang. Araq kayun jari meong? Ndak. Tetapi banyak manusia yang kadang hanya sampai niki taraf irup, enggak andong pikiran pokok napi sin mangan, napi sin adin bahagia, napi sin adin saq cemoh, berembe rasa napi-napi, tidak. Ada kehidupan yang ketiga, namanya kehidupan yang penuh dengan kesadaran. Sai niki kehidupan yang penuh dengan akal. Maka lamun meong, lamun tesuruq mentelah, lamun meong tesuruq engkah, lamun meong tesuruq napi-napi, ndeqn ngerti, ndeqn paham. Laguq manusia beduit akal, isit paham. Maka dengan manusia niki makin baruq niki araq kehidupan yang hanya sekedar irup doang. Pade kance saq lain, pade entat bedoe nyawe. Ada kehidupan yang hanya penuh dengan nafsu. Kancet pade, pade kance binatang. Tetapi manusia yang membedakan adalah akalnya. Maka napi kenan akal niki? Karena saq aran nafsu niki selapuq bedoe. Saq aran nafsu niki bengel, saq aran nafsu niki nakal. Laeq demen tepiaq saq aran nafsu niki. Lempas tepiaq isiq Deside Allah. Wahai nafsu, sai aku, sai side. Napi unin nafsu? Side jaq side, aku jaq aku. Iye unin nafsu. Mesilaq mangkin manusia, lamun tesuruq sembahyang kembeq meton, aru awak-awak aku. Dendeq kembeq bengel semeton, aru harten-harten aku masih. Karena itulah nafsu. Akhirnya nafsu niki dihukum oleh Allah Subhanahu wa Taala sekian tahun, tepetulak malik, sai side nafsu, sai aku. Napi basen nafsu? Aku jaq aku, side jaq si. Ampun Deside Allah tu kena mati niki. Tetapi manusia niki diberikan oleh Allah akal. Napi kenan akal niki? Lamun secara bahasa manusia, bahasa tiang pelungguh, akal niki tidak lain, tidak bukan kecuali maraq pepet. Maka silaq lamun binatang niki lamun wah liah, lamun binatang niki lamun adin saq ndeq lalo pelai macam lain tekembeq. Tegeteng tetali. Maka getengan niki, tali niki, ye aran akal. Maka dengan akal niki manusia yang petau beda. Maka lamun jaran niki tepelebek aran. Ya mun dengan laeq, lamun uleq haji niki beregal aran, Bapak. Bika beregal, dait dengan beregal. Napi aran egal niki? Ain, qaf, alif, lam, iqal, beregal. Napi gunan egal niki? Adin saq tali sorban batur, adin saq ndeq tekelep isiq angin. Artinya, napi gunan tali niki? Adin saq bau tekontrol manusia niki. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan akal. Ie pun lamun jaran laeq, lamun kadek dokar, lamun tantu saq kanan bilai kanan, tantu saq kiri, lamun tantu dua-dua, ndeq mah taek jaran berarti menang ketian. Lamun tantu dua-dua mentelah. Laguq mangkin berembe lamun binatang maraq kau? Laguq isim tali, tali rapia. Berembe lamun binatang niki liah luar biase, musim tali, tali sepatu, tao miaq tali ni nah. Den bau. Maka akal niki juga harus dikuatkan, harus tisiq ie guna karena lamun kurang-kurang kuat akal, jaq bebas. Karena akal manusia doang den cukup. Lamun bembeq, lamun sampi, lamun kau tetali doang cukup? Ndeq. Harus araq tegel, harus araq jadi kontrol, harus araq jadi jauq. Maka yang membawa niki namanya hati. Lamun wah ate niki solah, ya insya Allah solah niki jauq. Maka napi gunan akal niki baruq adet saq tao kontrol nafsu. Karena lamun ndeq tekontrol, liah saran nafsu niki. Akal niki juga sama, ndeqn bau akal doang. Taot kadu akal nyampe juk bembe, ndeqn bau. Tiang mangkin lamun taken ke pelungguh, lamun ketuan pelungguh. Seandai miaq juk balik, seandai miaq mampir juk balik. Tao kira-kira kadu akal doang? Ndeqn bau. Maka napi mut butuhan? Petunjuk. Napi unin petunjuk? Oh, bareh maraq tiang nelpon baruq wibian leq bapaq. Mbe taoq jaran Badrain niki? Oh, lamun dateng eleq Medas, juk kiri, juk kubur, bareh lamun araq perteluan ke kiri, dendeq juk kanan. Lamun araq perempatan, lurus, dendeq belok. Niki aran petunjuk. Maka Al-Quran niki, "Dzalikal kitabu la raiba fi hudan." Niki petunjuk. Coba lamun ndaraq petunjuk. Bau kayak sampai juk niki? Ndeqn bau. Maka pelungguh sami niki masih pada heran. Mbe jaq yat laeq? Mbe yam lumbarin, apakah deme wah irup leq dunie, deme mati mun jari tanaq? Enggak. Ndeqn bau. Mbelin kesalahan batur, mbelin kezaliman batur, mbelin amal solah batur. Lamun sekedar irup dunie mati mun jari tanaq, oh sia-sia berarti ndeqn adil neneq. Kasihan orang yang tiang misal sampun tepaling harte kelaeq mun ndeqn bau tetangkap maling niki. Hai ya hukum. Maka ndeqn bau secara akal. Maka akal niki gunan adet saq sampai tujuan. Mbe tujuan inaq? Ndeq tao, ndeq ngerti. Maka siapa yang pernah sampai kepada tujuan paling akhir? Yaitu hanya satu orang manusia yang pernah sampai, yaitu Rasulullah. Enggak tujuan surga atau neraka, bahagia atau sengsara, enggak. Enggak tujuan. Karena manusia di dunia niki terbagi empat. Araq manusia saq bahagia dunia akhirat. Araq manusia saq bahagia dunia sengsara akhirat. Araq manusia sengsara dunia, bahagia akhirat. Araq manusia sengsara dunia, sengsara. Mbe kayun? Apa kon dendeq? Maka mbe tujuan dari manusia, ndeqn araq lain. Maka baruq adeq saq sampai tujuan berembe care tinaq. Araq telu hal care adeq saq sampai tujuan. Pertama adalah petunjuk dari ipin bale. Maka baruq tiang yang telepon beliau, mbe langat bapak, oh niki, niki, niki. Laguq siq penang kemisan, ndeq tao wah silaq ya kadu petunjuk, berembe care saq lainne. Maka cara kedua niki harus basen bapak, oh ndeqm tao jaga anu usah. Meniki bentan ada ni sandiq lelah. Petunjuk niki misal mangkin araq petunjuk Bapak Ibu niki juk kiri misal Narmada, juk tanaq beaq terus lurus Mataram apa nah. Laguq tulisan kadu bahasa Jepang paham? Ndeqn bau, ndeq tiaq sampai juk niki. Maka Al-Quran mangkin napi bahasa napi kadu? Oh, ndeqn paham, maka ie guna berajar. Oh, bahasa Nusa ndeq tao, jaga sampai niki peneng kaq bacen bareh. Meniki bicara yak pete tukang jemput. Aku paham be bareh araq pisaq, karaq dia jemput tempe usah. Lamun wah araq tukang jemput kan ndeq tiaq perlu petunjuk. Ah, tinggal tiaq joget tokol-tokol santai. Sampai ke ndeq kira-kira? Sampai. Maka tukang jemput niki namanya Nabi kance Rasul. Laguq araq Nabi mangkin? Ndak. Basen bapak ini araq tukang jemput ini repot doang niki dengan balik. Berembe cara kira-kira sampai juk niki? Maka araq sekeq care terakhir. Pete dengan saq sampun juk niki. Lamun kuah pete dengan saq sampun juk niki sampai ke pendeq? Sampai. Itulah para ulama. Enggak cara sampai tujuan niki, pertama dengan petunjuk, yaitu Al-Quran. Yang kedua dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga dengan petunjuk ulama. Lamun tiaq kadu akal doang sampai. Ndeq bau sampai melagu pire kali miaq ke pusat. Coba nih, ni jaga langan, ni jaga langan. Ndeq bau. Maka harus ada petunjuk niki. Maka ia guna ngaji niki aden saq bau solah cara petunjuk. Karena mbe yat lain. Ndeq miaq wikan pelungguh mbe yat lain mangkin. Maka niki yat bahas masih, insyaallah masih bin. Jam pire engkah ngaji, Bapak? Asar. Oh, asar. Nah, mudah-mudahan kehadiran pelungguh niki walaupun maraq basen beliau baru panas-panas, walaupun maraq niki keadaan, tapi insyaallah pelungguh sami niki mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena aden saq solah cara berpikir, sai ndeq mele bahagia sila. Selapuq kayun bahagia. Kayun bahagia, bahagia selapuq. Tapi basen ulama niki dalam satu kesempatan, "Innallaha biqistihi wa adlih." Allah dengan keadilannya. Allah niki maha adil. Allah bi'ilmi, Allah dengan ilmu. Mangkin mobil niki, solah ndeq solah, hai paling taon? Saq tukang piaq. Mobil, sepeda motor, HP niki lamun side, lamun lenge, hai taon? Saq tukang piaq. Berarti Allah dengan ilmunya niki, Allah tahu mana yang terbaik buat pelungguh. Allah juga maha adil. Mangkin, lamun Allah memberikan kebahagiaan niki hanya kepada orang yang punya harta, Allah adil ndeq? Ndeq. Karena ndeq selapuq bedoe harta. Lamun Allah niki memberikan rasa kebahagiaan kepada orang yang punya jabatan saja, adil ndeq Deside Allah? Ndeq, karena ndeq selapuq jari pejabat. Lamun Allah niki memberikan kebahagiaan, kesenangan hanya khusus kepada orang yang ganteng, yang cantik, adil ndeq Allah? Ndeq. Saq paling bahagia dengan Korea, saq enges-enges. Dengan Jepang, mun tiang-tiang pelungguh pereng leteng maraq meniki jadi bahagia. Adil ndeq jarin Allah? Ndak. Maka basen sahabat Nabi niki, "Innallaha biqistihi," Allah dengan keadilannya. Artinya Allah harus adil. Lamun bahagia manusia niki harus hanya dengan awak saq lengkap, periak dengan saq lahir cacat. Uiq niki araq tiang muk engat, muk jeler siq mate mesaq. Luar biasa. Araq sopoq manusia. Niki itat kasaran diriq, niki bahasa tengah. Jaler, engat maksud. Itat kasaran diriq, kanggo berhalus diriq, niki muk serius, nuni jadi kasar, niki tesi, tekelelit dalam tengah niki. Maka araq sopoq manusia naen, imen, kan araq tiang. Muk milu lomba panaq. Muk kire-kire berembe taniaq manaq. Napi siq naq manaq kire-kire? Nae ni siq manaq. Coba. Laguq bahagia. Karena Allah menciptakan kebahagiaan niki bukan di materi. Lamun materi, oh selapuq berarti Allah ndeqn adil, ndeq selapuq bedoe. Berarti Allah yang namanya Allah Maha Adil niki harus memberikan kebahagiaan di mana hal niki selapuq bau bedoe. Maka Allah dengan keadilannya dan Allah dengan ilmunya, maka menciptakan ar-ruha wal farha fir ridha wal yaqin. Ketika manusia niki selalu reda, selalu yakin. Napi mun bahasa pelungguh sami, selalu berpikir positif, selalu optimis. Pokok sai-sai manusia saq berpikir positif tentang Tuhan pasti bahagia. Sai-sai manusia selalu berpikir optimis pasti bahagia. Laguq lamun tuah lemaq arut melah pikir bau kendeq menine. Andit bau. Karena basen ulama, napi saq mut dait jelo niki Apa yang pelungguh sami dapatkan hari niki, niki adalah hasil dari pemikiran pelungguh sami kemarin. Apa yang pelungguh sami dapatkan besok, hasil dari berpikir hari ini. Maka ndeq tao, lamun awak doang, lamun tawaran pelungguh mangkin tesatu misi satuan. Araq makanan hotel, araq makanan restoran, araq makanan sampah, mbe peleq kire-kire? Pastin selapuq ndeq naraq ye peleq makanan sampah. Niki buat awak, laguq kadang pikiran niki mudaran terimaan doang selapuq ah. Saq lenge-lenge niki. Maka ye ampun mangkin karena manusia dalam sehari niki 60.000 kali berpikir dan hampir 80 sekian persen niki negatif doang pikiran. Takut niki, takut niki, takut ndeq mangan, takut ni, takut selapuq. Selapuq negatif. Maka Allah memberikan kebahagiaan khusus kepada orang-orang yang ridha. Selalu yakin Allah niki maha mulia, Allah maha baik, Allah maha niki, Allah maha niki. Kemudian selalu berpikir optimis dan Allah menjadikan al-hamma, kesengsaraan, kesedihan di mana? Di kebalikan as-sukht, ketika orang niki selalu ndeq rede ojok Deside Allah. Selalu berpikir negatif tentang Tuhan, aku jaq tekangen siq Neneq dengan-dengan, ndeq sembahyang, ye tebeng kepeng. Aku jaq beragama sembahyang bilang jelo, maka dengan-dengan saq ndeq sembahyang, saq ndeq agama Islam, maka ndeq tebeng kepeng. Iya anggapan pelungguh, padahal salah. Maka sebenarnya nikmat yang paling luar biasa mulia. Bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yu'til ad-dunya." Allah memberikan dunia harta niki liman yuhibbu wa liman la yuhib, kepada orang yang Allah cintai dan tidak Dia cintai. Maka sai-sai pelungguh, lamun harta dunia niki tebeng, tetapi Allah tidak akan berikan keimanan kecuali kepada yang Allah cintai. Kembe? Karena dunia niki remeh. Bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, mutabandingan bahasa beliau. Dunia dengan akhirat niki, perbandingan dunia kance akhirat, Bapak Ibu. Niki perbandingan dunia niki ibarat manusia petamaq jari jemari juk tengaq laut, ndeq leq botol niki. Petamaq ime juk tengaq laut, kemudian saq yang tersisa di tangannya nikilah dunia, sedangkan sisanya adalah akhir. Mangkin dunia silaq. Woi, si mele temdaran napi-napi, kesolah ruan kanduq. Laguq lamun tuah besuh maiq. Ndeq. Kesolah ruan eneman niki, laguq lamun sakit tian maiq. Ndeq. Terbatas ternyata dunia niki. Weh, dakaq-dakaq pelungguh sami 10 sebinian laguq sakit keng, jangan ndeq maiq, Mas. Lamun wah sekali, ndeq maiq. Mangkin segagah-gagah, seengas-engas lamun wah toaq keriput, bah, ndeq maiq. Tiang pelungguh sami kembeq kurang leq dunia niki masih leq kamar mandi nyingking niki entah. Masih betijuk leq akhirat niki ndaraq. Engkah tiaq sakit tian malik, engkah tiaq besuh. Engkah tiaq malik juk kamar mandi, buang air besar, buang air kecil. Maka baraq basen tekorik niki wa fakihata wa abba. Kemudian inna lil muttaqina mafaza, hadaiqa wa a'naba. Pelungguh sami sugih mangkin, bedoe kepeng, bedoe napi-napi. Laguq lamun ndeq naraq betaletan petani, napi simaq mangan? Lamun pelungguh sami sugih, laguq lamun ndeq naraq dengan bekebun, talet buah-buahan, napi simaq medaran? Laguq lamun leq surge niki langsung leq julun gedeng tao. Maka kebahagiaan sangat jauh, hanya niki dunia, sisa niki adalah akhirat. Jauh. Laguq manusia ndeq sadar kembeq karena baruq terlalu nafsu, terlalu besar. Maka nikilah ayat perajai mangkin. Aden saq napi, aden saq sadar, dendeqn sampai hanya irup dunia, hanya sekedar hidup doang. Maka lamun irup doang, napi bedet kance meong, napi bedet kance loloan. Lamun irup niki hanya sekedar ingin rasa makanan, rasa bahagia, rasa sedih, maka napi bedet kance binatang. Tapi hidup manusia niki harus hidup yang penuh dengan kesempurnaan, bedoe akal. Maka dengan akal nikilah pelungguh sami tesuruh pikir kenal Deside Allah. Artinya orang secara akal niki akan mikir, ndeqn mungkin segala sesuatu niki tiba-tiba araq, pasti araq tukang piaq. Ndeqn mungkin botol niki araq lamun ndaraq tukang piaq. Laguq mangkin misal botol niki tepiaq, araq tukang piaq, malik saq tepiaq, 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 selesai. Ndeqn bau, mustahil niki. Pasti araq saq piaqan paling beleq. Saq ndeqn bau tepiaq. Maka yang menciptakan niki namanya Tuhan. Siapa pun. Maka araq akhirnya manusia gara-gara baruq ndeqn solah hidayah petunjuk, araq saq petuhanan loloan. Lolo mun sembah. Padahal leq tempat tiang pelungguh, lolo tepiaq jari kursi, lolo tepiaq jari meja. Masuk akal jari? Ndeqn bang. Leq suatu tempat leq India niki, araq dengan sembah sampi, sembah macam-macam. Leq tiang pelungguh, mun piaq jari sate, mun piaq jari, oh, ndeqn bau, ndeqn mungkin Tuhan maraq. Araq dengan sembah sungai, Sungai Gangga, ie taon sembah. Padahal leq atas dengan nai, leq bawaq niki dengan sembah. Mustahil, ndeqn bau niki, mustahil. Pasti yang menciptakan yang maha, maha mulia. Maka dengan akal niki berajah. Kemudian yang selanjutnya niki, maka akal niki harus teisi, harus tepelajari, adin saq napi, adin saq ndeq tersesat, adin saq bagus tujuan irup leq dunia. Hadirin niniq mamiq sanak bijan tiang hormati, alhamdulillah rabbil alamin, tiang pelungguh sami diberikan oleh Allah kesempatan untuk sama-sama belajar memperdalam ilmu agama. Karena dalam satu kesempatan Rasulullah mengatakan, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Barang siapa yang Allah ingin kebaikan buat dia, maka Allah akan berikan dia pemahaman agama yang lebih. Maka contoh mangkin tiang pelungguh silaq. Lamun kire-kire, basen ulama juga dalam satu kesempatan, "Man yuridillahu bi khairan," siapa pun yang Allah inginkan kebaikan buat dia, maka Allah pergunakan dia. Tekadu tisiq Deside Allah. Mangkin lamun yaq taken pelungguh, kangen ojok Deside Allah, cinte ojok Deside Allah, inaq? Cinte ojok Nabi? Laguq lamun tebalik, Nabi cinte ndeq ojok pelungguh? Wah, ndeq taoq menuju Ustaz. Allah cinte ndeq ojok tiang pelungguh? Wah, ndeq taoq. Maka basen ulama, adeqm saq kayun wikan, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, berembe posisi Deside Allah, maka serioq posisi saq mangkin. Lamun tesibukan isiq ibadah, lamun tesibukan isiq sembahyang berjamaah, berarti pelungguh sami sedang diingat oleh Allah. Mangkin silaq, lamun Bupati Lombok Barat piaq acara, tundang minaq? Kembeq ndeq tundang? Ndeqm tetaoq, ndeqm teinget, ndeqm tekenal. Maka pelungguh niki juga sama. Orang yang belum bisa naik ke masjid berjamaah, orang yang belum bisa ke pengajian, orang yang belum bisa ke, berarti kembeq? Karena ndeq teinget isiq Deside Allah. Berarti alhamdulillah teinget mangkin. Mangkin lamun araq bupati, araq tetangge meruah, kire-kire lamun solah tundang mapen ndeq? Lamun solah tundang, lamun lengeq ndeq meq tundang. Maka basen dia tergantung posisi. Lamun mele deket kance Deside Allah, oh berarti tundang niki pengajian. Maka niki posisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, tiang pelungguh sami harus selalu mengucapkan salawat beserta salam kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq manusia saq lebih kangen pelungguh lebih daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada manusia yang lebih mengingat pelungguh lebih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rugi lamun ndeq deket kance Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kembeq basen ulama, karena mangkin sai saq paling memandalan di dunia ini? Presiden misal. Saq gara-gara presiden besiaq. Kire-kire presiden niki bau tejamin tame surge? Bupati saq mut peleq, bupati niki bau tejamin tame surge? Dewan saq gara-gara dewan besiaq. Dendeq dewan dengan toaq ndang bau jamin tame surge. Sai saq bau jamin? Hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lemaq leq jelo kiamat, leq padang mahsyar, lendang gocek napi aran? Lemaq leq lendang niki, padang mahsyar niki. Selapuq manusia bayangan kumpul leq jaman Nabi Adam sampai akhir zaman. Mutabayangan inaq, la ilaha illallah. Leq Mekah doang lamun lumbar haji leq padang Arafah niki, aran 4 juta manusia mu kerepot lamun ndeq naraq dengan kenal. Maka semua manusia leq zaman awal sampai akhir, sampai awal, sampai akhir, kumpul. Mangkin doang manusia leq dunia niki kelueqin 8 miliaran. Kepenoq mun taq kumpul sekeq taoq jebur biru. Leq zaman Nabi Adam sampai akhir kumpul jari sekeq. Usaha manusia selapuqan beat laiq kepanasan jelo niki la ilaha illallah leq atas kepala manusia. Mangkin niki asal wikan, adeq saq wikan pelungguh sami. Adeq saq taoq bahwasanya jarak matahari kance pelungguh niki pira jarak? 250 juta kilometer. Wah, meniki kepanas. La ilaha illallah. Apalagi lemaq leq julun atas ulu, tendes pelungguh di atas kepala kita niki. Berembe kepanasan saran jelo kiamat. Laguq mangkin lamun panas maraq niki jelo, kadut mobil ber-AC panas. Ndeq. Pelungguh panas lamun maraq niki taun panas. Ndeq. Maka beda-beda hawa manusia, tetapi ada orang yang mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala. Nikilah siapa itu mangkin. Sepanas-panas. Akhir manusia kumpul manusia lalun mete juk Nabi Adam alaihissalam. Aneh Nabi Adam. Pelungguh saq tepiaq pertama ni siq Deside Allah. Pelungguh saq tejarian manusia pertama. Pelungguh saq malaikat tesuruq sujud juk pelungguh. Pelungguh saq pertama kali roh tetiup isiq Deside Allah. Berembe nasib mangkin selapuq manusia niki. Napi basen Nabi Adam alaihissalam, "Nafsi, nafsi, aku jaq diriq benan ndeq taoq selamet teka pendeq. Kembeq wah gaweq salaq leq sekali." Maka basen ulama, Nabi Adam niki tesogolan eleq surga gara-gara sekeq kesalahan, muq tiang pelungguh begelanya terus semal tama surga. La ilaha illallah. Ndeq masuk. Nabi Adam gara-gara sekeq doang. Ya Allah. Ndeq semal basen Nabi Adam. Napi basen Nabi Adam, ndeq wah engat Deside Allah selama kenal Deside Allah sili malaq entan sili jelo kiamat. Berembe tan disili Deside Allah silaq. Manusia tebeng irup, tebeng mangan, tebeng macam, tiba-tiba mati dalam keadaan kafir. Bahkan sampai semua makhluk niki meminta izin kepada Allah. Napi basen langit niki, "Ya Allah, i'zan li an usqita ala ibni Adam." Ya Allah, basen langit niki, izina kembe entir manusia niki selapuq. Ta'ima khairak wa mana'a syukrak. Betapa banyak mereka menikmati nikmatmu ya Allah, tetapi jarang mereka bersyukur. Napi basen dunia niki, "Ya Allah, idzan li an ukhsifa ala ibni Adam." Nunas kembe ya Allah, basen bumi niki keletet manusia ni selapuq. Napi basen lautan niki, "Ya Rabbi, idzan li an ughriqa ala ibni Adam." Ya Allah, basen laut niki, izina kembe adeq saq pekecelem manusia niki selapuq. Coba bayangkan. Lamun wah bumi sili, sekediq doang sili, nailah gupuh jari manusia. Gempa sawi niki araq seberaq niki. Tsunami hanya gampang niki Allah hancurkan manusia laguq siq bangga-bangga jari manusia. Tebet penyakit saq ndeq senggitan Covid, buyar lapuq manusia. Apalagi ini turun saq beleqan malik saq aran Dajjal, mau tendeq ain. Sampai manusia niki lupa. Laeq araq sopoq manusia niki siq lupaq saq aran Tuhan, napi ndeq naraq neneq leq dunia. Tidak ada Tuhan leq dunia. Wah, kembe kena menti. Niki araq tukang gunting. Tukang gunting nangkan begunting. Napi unin komplain, ndeq naraq Tuhan leq dunia. Kembe meton. Ane lamun mula araq Tuhan, ndeq naraq dengan sengsara. Ndeq naraq dengan dizalimi. Tidak ada orang yang sakit, tidak ada orang yang menangis. Kembe, ndeq naraq Tuhan berarti. Tidak ada Tuhan di dunia. Kembe aneh ruen dengan saling mati, ruen dengan perang di Palestin, ruen dengan musibah penyakit macam ruen. Lamun mula araq Tuhan kan wah solah. Napi basen saq tegunting, araq, laguq ite mungkin ndeq taoq. Wah, ndeq naraq Tuhan. Iye unin tukang gunting ni. Akhirne sogol saq tegunting leq duah mendait dengan gondrong. Ndeq mendait dengan gondrong niki, anan ijaq pelo temenin tukang gunting. Tulak, ndeq naraq tukang gunting leq dunia. Ya, kan baruq engkah begunting leq aku mentohan makam kena ndeq naraq tukang gunting. Lamun mula araq tukang gunting, ndeq mungkin manusia niki gondrong. Napi unin bejawab tukang gunting, nasi ndeq wah dateng. Ndeq wah dateng begun. Maka begitulah Tuhan. Bukan Tuhan yang tidak ada, tetapi manusia yang jauh dari Tuhan. Seandainya ndeq naraq dengan korupsi, seandainya ndeq naraq dengan zalim, seandainya semua orang niki taat kepada perintah Allah, sengsara kira-kira dunia? Maka di surga niki tidak ada orang yang sengsara, karena semua orang yang ke surga orang-orang yang datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ndeq mungkin ndeq naraq Tuhan, tetapi manusia yang jauh dari Tuhan, korupsi mana, ai macam. Maka bukan Tuhan tidak ada, tapi orang yang jauh dari Allah. Maka lamun tah deket, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Pasti, pasti bahagia, pasti tenang. Maka Nabi Adam akhirnya Allah ndeq pite nabi saq lain. Dengan perjalanan yang begitu panjang, mbe lumbar pelungguh Nabi Nuh alaihissalam. Setiap nabi lumbar. Tercerita Nabi Nuh. Nabi Nuh masih pada jawaban. Nafsi, nafsi, aku lamun kiaq tau selamatan diri, kiaq selamatan diri. Ndeq kuah engat Deside Allah marah, marantan marah. Ndeq kuah. Nabi saq lain lumbar. Nabi Musa, Nabi Ibrahim lumbar. Nabi Ibrahim masih base. Nafsi, nafsi, ndeq tau aku jaq lamun yaq ndeq selamatan diri. Diriq doang nani ndeq tau selamat kapan ndeq kuah engat Deside Allah marah, marantan marah jelo niki, jelo kiamat. Mu aku laeq wag berugung, wag ajaq telu kali leq dunie. Niki pun bohongnya Nabi Ibrahim karena Allah. Mu tiang pelungguh pire kali muah berugung sebini ambeh. Pire kali pelungguh saq bini berugung juk selakian. Pire kali bah jari tetangge berugung juk tetangge. Nabi Ibrahim doang telu kali berugung wah semel lemaq niki. Maka Nabi Ibrahim pite nabi saq lain. Nabi Musa, Nabi Musa pade ndeqn bani. Nabi Isa lumbar pelungguh saq. Nabi Isa ne kembe pelungguh kan langsung titipan ruh. Ndeq kadu dengan toaq lahir leq dunie ndeq naraq bapaq. Langsung titipan ruh siq Deside. Mukjizat luar biasa. Tapi Nabi base Nabi Isa ndeq bani. Saq unik niki basen ulama, Nabi Isa tidak pernah menyebut satu pun kesalahan. Ndeqn wah bedose Nabi Isa. Laguq tetep ndeqn wah bani. Tapi datang pelungguh sami ke Nabi Muhammad. Nabi base Rasulullah, "Ana laha, ana laha, ana laha." Aku jaq epeq tie. Mbe umat-umat base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka hanya Rasulullah yang mampu menyelamatkan pelungguh. Maka rugi lamun manusia mati ndeq deket kance Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeq lemaq tiang umat Nabi mesai side ndeq umat. Yang namanya umat Rasulullah niki man ahya sunnati, yang menghidupkan sunnah-sunnahku. Wa man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Yang akun kance, maka tenang silaq. Lamun tuah girang-girang selawat kepada Rasulullah, lebih-lebih jelo Jumat. Lamun bau lebih setelah asar niki lebih dari 80 kali. Lebih-lebih araq selawat saq tajah ti siq para ulama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi al-habibil alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Maka selawat niki lamun bau amalan, basen ulama, lebih dari pitu kali setiap hari. Maka lemaq lamun dia meninggal, lamun tiaq belin, langsung Rasulullah ya bimbing talkin pelungguh sami. Mangkin lamun yaq taken pelungguh, paran molah jaget jawab pertanyaan malaikat Mungkar Nakir niki. Mangkin leq dunie jaq hapal minaq man rabbuka? Allah. Man nabiyuka? Man nabiyuka Muhammad. Wa ma dinuka? Islam. Coba lamun tutup sungap pelungguh. Tau jawab. Man rabbuka? Man nabiyuka? Ndeq tau. Karena yang menjawab bukan mulut niki. Lamun saq jawab mulut niki periak dengan-dengan saq lahir daku. Berarti ndeq tau jawab. Tetapi yang menjawab niki dibaca Nabi baca surat Yasin niki, "Al yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan datang hari ditutup mulut orang. "Wa tukallimuna aidihim." Yang berbicara adalah hasil amal ibadah pelungguh. Tiang sampun iring ngaji beliau. Mungkin saq araq saq hadir nih, araq saq hadir ngaji leq Batu Jangking. Tiang ceritakan ada seorang dokter. Niki luar biasa. Seorang dokter napi unin aro gampang jadi dengan Islam unin. Pokok tau ucap la ilaha illallah aja tamu itu surga unin. Gampang deh, gampang. Secara teori gampang. Akhir araq pasien sakaratul maut, ndeq niniq tau ucap la ilaha illallah. Karena lamun dengan wah aran sakratul maut niki ye sakit. Ndeq miaq inget napi-napi. Silaq lamun sakit dong, run kiring, macam lain. Senggitan apa-apa, ndeq sadar. Padahal sakit maraq biasa. Apalagi sakit sakratul maut niki saq paling ringan basen ulama, maraq dengan tetamaan dui juk dalem niki. Taruh bae sakitnya dong. Ndeq teinget napi-napi. Tetapi lamun teinget isiq Deside Allah gampang. Maka base Rasulullah, sai saq ucapan terakhir la ilaha illallah jaq tame surga. Ya ampun lah, gampang jari dengan Islam. Gampang jari dengan tame surga lamun leq agama Islam. Pokok tao ucap la ilaha illallah. Oh, ternyata ndeq segampang ni. Tiang cerita ke beliau. Karena orang yang bisa mengucap la ilaha illallah niki pasti neq tame surga. Laguq ndeq. Maka tiang ceritakan dari awal, pelungguh sami. Maka hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka silaq harus kereng-kereng. Adin saq demit meninggal lemaq Rasulullah bimbing, pelungguh sami. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi al-habibil alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Hadirin niniq mamiq sanak bijan tiang hormati. Maka Rasulullah niki bebase, adit saq sadar eng. Nabi basan Nabi, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabilin." Ingatlah, jadilah orang-orang yang di dunia niki seperti orang yang musafir. Orang yang asing. Arti napi niki kena musafir? Merantau, Bapak Ibu. Maka orang yang cerdas niki adalah orang yang mempersiapkan kematian. Napi kena cerdas? Pelungguh mangkin lamun merantau jok Malaysia, merantau jok Saudi, merantau jok Amerika misal. Dia memang sampai Amerika selapuq membeli, sembih kepeng. Membeli bale, beli mobil, beli motor, beli TV, beli mesin cuci, beli kulkas. Niki pegawean bungul apa pegawean penter? Bungul. Kembeq ente kena bungul? Karena sedang merantau, nden mungkin ya selama leq Amerika. Lamun wah bih visa, lamun wah bih permit, tulak. Maka pelungguh sami niki ndeq selama meleq dunia. Araq waktu saq tiba-tiba, yam sehat, yam sakit, yam siap, ndeq siap, lamun wah datang malaikat, jaq aneh, ndeq araq ya tutup. Tiang araq manusia niki napi unin akal, akal jaq orang masih sehat, terus ndeq mungkin ya mati. Araq niki dengan tunjang bagian-bagian niki. Napi unin alo malaikat masih sibuk leq Jawa dengan gempa bumi. Ndeq man-man sampai Lombok. Ndeq men dua jelo mu mati. Karena malaikat niki ndeq naraq aran istilah. Araq bau kan leq Malaysia ilegal. Mun manusia leq dunia ilegal bau, laguq lamun wah leq Malaysia je ilegal bau. Laguq dunia araq dengan ilegal? Ndak araq. Pelungguh masih irup niki karena masih araq permit leq Deside Allah Subhanahu. Lamun tuah mati sih. Wi niki araq satu supu dewan, oh luar biasa, sedang naik-naik. Satriawan dia, oh sedang naik, mati. Ndeq naraq, lamun tuah wayat mati niki jaq mati. Saq penting bukan kematiannya, tapi persiapan pelungguh. Maka bahasa Nabi, orang yang cerdas bukan orang yang meniki. Orang yang cerdas berembe caren, selama irup leq dunia memanfaatkan sebaik-baiknya. Umur yang 24 jam. Umur yang 24 jam niki muk investasian 20 menit, 30 menit untuk ibadah. Kepeng seharusnya sejuta. Lamun sejuta niki kadu beli kakenan doang, maka kakenan niki hanya akan jadi kotoran. Enggak. Telang. Lamun kepeng niki hanya untuk beli pakaian, pakaian juga akan hilang, akan lusuh. Yang tinggalin, yang belin. Tapi yang paling pintar niki orang yang memakai sebagian, sisanya investasi. Selapuq yang pegawean, yang napi pun, saq paling pintar orang yang mempersiapkan dirinya menuju akhir. Maka saq pintar berembe baruq niki, mut kadun untuk nyambung irup leq Malaysia, sisen kirim juk Lombok. Isi beli bale, beli motor, beli napi pun. Lemaq lamun tuah uleq, santai. Maka karena al-mautu ya'ti baghtatan, kematian niki datang secara tiba-tiba, wal qabru sunduqul amal, dan kubur niki adalah kotak amal. Lamun ndeq nabung leq mangkin, ya ngingi-ngingi itu apa dah itu nih terus. Maka bahasa Nabi niki kubur niki atau akhirat dunia niki ibarat orang yang musafir. Maka lamun merantau ai, hai saq sampun merantau juk Malaysia leq niki. Araq juk Saudi, keluar. Lamun kira-kira merantau, piran waktu paling bahagia, Mbak? Pas oleq kance terima ga? Maka sebenarnya waktu paling bahagia buat orang mukmin pas meninggal dunia. Laguq takut mati. Basen Deside Allah, "Wa innama tuwaffawna ujurakum." Justru ya kewapatam, ya kebeng upaq, basen Deside Allah. Maka baruq lamun merantau piran bahagia, pas terima gaji. Laguq lamun ndeq wah begawean, jaq sengsara, ndeq naraq gaji. Maka borong bahagia. Maka paling bahagia tempat orang niki adalah ketika pulang kampung. Nah, pas miaq oleq merantau napi membutuhan, Inaq? Pas moleq, oleh-oleh. Napi saq paling membutuhan pas moleq merantau? Hak zaman mangkin ada saq gampang cerna. Napi membutuhan? Araq dua. Lamun oleq leq Malaysia, oleq leq Mekah, oleq leq Saudi, oleq leq Amerika, enggak dua yang butuhan. Tiket kance paspor, identitas maksudnya. Maka basen Deside Allah, "Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Kemudian dalam ayat yang lain, "Tini wa zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin, laqad khalaqnal insana fi illal ladzina amanu." Berarti lamun oleq enggak niat butuhan, hanya identitas dan tiket. Artin pelungguh sami niki lamun oleq juk akhirat, enggak niat butuhan, yaitu identitas keimanan tiang pelungguh sami. Laeq tiang araq ketuan, napi butuhan oleh-oleh, Ustaz. Laguq lamun oleh-oleh niki, lamun ndeq naraq paspor, ndeq bau taek pesawat. Ndeq bau yaq langan pesawat, langan bandar. Mbe lah ilegal kembe, Ustaz, entan. Ndeq bau, ndeq naraq dengan ilegal juk akhirat niki, selapuq wah tedate. Mun wah waye jaq mati-mati. Maka maraq baruq niki, enggak cara, yaitu tiket dan paspor. Maka lamun leq bandara niki, Ibu, maka penoq pesawat. Araq pesawat Garuda, araq aran pesawat Citylink, araq Air Asia. Artin masing-masing lamun wah keruan ruen paspor, wah araq ruen izin, taek mbe tiket side, Ibu. Paspor doang araq laguq ndaraq tiket. Ndeq bau. Mbe bayah tiket. Maka basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, lemaq leq jelo akhirat niki, setiap orang niki akan dipanggil sesuai dengan amalnya, saq paling banyak. Maka leq dunia niki, lamun dengan tiket Garuda, taek tiket pesawat. Pelungguh mun ndaraq tiket, nganga atau ahli bandara, belain dengan. Ndeq sampai dengan wah tame surga, pelungguh masih ngingi leq neraka. Maka basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap orang niki akan dipanggil dengan amalnya yang paling banyak. Ada namanya babus shalah, pintu surga niki pire keluar? Araq balu. Ada orang yang dipanggil lewat pintu solat niki saq paling penoq sembahyang, saq paling solah sembahyang. Laguq lamun sembahyang selame niki ndeq tuah berajah. Tiang penoq niki muk jeler siq mate. Kadang lamun uduq ndeqn basaq ime. Uduq niki ndeqn basaq mate naen. Uduq ndeqn tan uduq, sekolah mele-mele uduq. Kembeq ndeqn wah ngaji. Araq dengan sembahyang. Allah. Sami Allah. Sah sembahyang? Ndeq. Sembahyang niki araq tata cara, nuduq araq tata cara. Ndeq bau. Wah, araq kepelit tem sidaran ustaz. Kepelit naran Tuhan, coba lamun gawe amal-amal solah harus ikhlas, harus rida, harus, coba lamun dosa jaq ndeq perlu ikhlas, dosa jaq dosa. Oh, nah sing lain mun amal solah. Karena yang diminta oleh Allah niki adalah alladzi khalaqal maut liyabluwakum ayyukum ahsan. Yang terbaik yang Allah minta. Mangkin niki lamun tiaq tindih. Mbe lebih mahalan, Ibu? Emas segram atau sampah setrek? Emas segram, karena sejuta niki segram. Mun trek niki, lamun geres pira jin mangkin setrek? 400. Mbe beratan kira-kira? Beratan geres. Nikilah gunan amal, laguq ndeqn berharga. Tapi untuk mendapatkan emas segram, oh, lain proses, ndeq bau ya kali-kali. Tiang sampun juk sekotong, juk keluarga, berembe tampi emas, weh, repot. Alat mahal. Begitulah amal soleh. Ndeqn bau sembarangan. Karena mar baru emas segram kance sampah setrek, oh, lain. Padahal, Pak, ada. Artinya niki amal soleh itu harus betul-betul. Maka nanti orang akan dipanggil lewat pintu solatnya. Solah ndeq sembahyang. Lamun dewek ndeq kesemal. Anu sekediq sembahyang. Dengan saq sembahyang niki bilang jelo ndeq naraq madeq. Ndeqman qobliyah, ba'diyah, tahajud. Anu penoq. Tiang jaq wande iye taoq aku niki ndeq semel lah langan niki. Lamun semel pelungguh silaq laguq ndeq ngantih mun ndeq naraq aran niki mun ndeq taoq. Karena orang yang akan dipanggil lewat pintu niki adalah orang yang paling banyak sholatnya. Mau sholat masih maraq bolong-bolong, ndeqman Al-Fatihah ndeq iye. Laguq gaweq wasilah. Selama sesuai dengan rukunnya. Kemudian wah ndeq semel tiang lewat pintu sembahyang. Pintu saq lain pete, Ustaz. Ada orang lewat pintu babus shaimin, orang yang lewat pintu puasa, babur rayyan, anu tiang pengerokok, Bapak. Lamun ndeq bulan puasa niki ndeq. Lamun ndeq bulan puasa ndeq tengkah ngerokok. Demin buka Allahu Akbar langsung rokok. Isiq kurang ajar kadang. Mun ndeq semel tiang lawan dengan sebilang jelon puasa Senin Kemis. Puasa Daud, puasa macam aran puasa Asyura macam. Mun ndeq taq semel, semel minaq langan niki. Wah, model-model tiang pribadi jaq ndeq semel silaq pelungguh. Karena orang niki akan dipanggil lewat pintu amalnya yang paling banyak. Artinya bukan berarti saq puasa ndeq boleh pintu sembahyang, tidak. Yang paling banyak dominan dari amalnya. Saq pintu puasa sembahyang, sembahyang. Saq pintu puasa babur rayyan. Niki orang yang puasa pada bulan Ramadan. Mau pernah bolong. Misal zaman-zaman masih bajang lah. Makin-makin saq solah-solah misal. Kemudian ada babus sadaqah, pintu yang khusus bagi orang-orang yang bersedekah. Ndeq masalah penoq, tetapi berbagi niki saq paling penting. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Maka alhamdulillah niki luar biasa. Orang yang mendustakan agama niki adalah orang yang menelantarkan anak yatim, tapi pelungguh insyaallah ndeq. Kemudian wala yahuddu ala ta'amil miskin, ndeq wah betanje juga dengan saq ndeq araq. Maka betanje silaq. Bukan masalah banyaknya. Lamun dengan toaq laeq jaq inget tiang, ya Allah, lamun masak saling bagi, bulan puasa saling, mangkin jaq ndeq. Ambun doang mau susah. Ndeq taoq. Lamun dengan lauq niki cerita, bagian-bagian lauq. Lamun araq rezeki niki becerita jok gubuk. Araq mau, araq mau roah. Araq mau pegawe, araq mau kepeng roah. Lamun bagian tiang, ndeq. Ndeq manusia tetangga roah, maling roah. Kembeq ndeq nah becerita enten araq kepeng, akhir tepaling siq dengan maling doang roah. Nah, niki tolong. Maka ada namanya pintu sedekah. Niki khusus kepada orang-orang yang ahli sedekah. Ada lagi pintu saq lain namanya pintu babul haji wal umrah. Khusus bagi orang yang pernah haji dan umrah. Karena orang yang haji dan umrah dan mabrur hajinya, maka niki hajinya, maka tidak ada balasannya kecuali surga. Oh, laguq tiang haji kelaeq niki mukarram. Nah, haji tao terima atau ndeq? Ndoq juluq haji mabrur apa ndeq? Napi saq aran mabrur niki? Orang yang hajinya menepati janjinya kepada Allah. Napi janji laeq? Yat berihram pertama, berarti pelungguh sami mengharamkan segala sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Muter teleq Ka'bah, napi janji, ya Allah, mbe-mbe taoq tetep yaq taat. Laguq kadang tiang pelungguh ndeq. Kemudian Arafah taoq wukuf, napi bahasa lamun wukuf niki janji selapuq manusia pada ndeq tiaq bedean antara manusia saq sain. Solah lengeq pada doang ruwet leq Mekah. Niki janji laeq. Laguq lamun toleq, lamun ndeq tekena haji sili. Lamun ndeq tekena tuan sili, tu arti lekaq haji. Hanya gara-gara kecopong puteq niki haji. Dan iya. Tapi orang yang haji mabrur, orang yang menepati janjinya dulu. Janji leq Mekah, pada ruen kelambi selapuqan, ndeq naraq aran presiden, ndeq naraq aran bupati, ndeq naraq dengan sugih, pada kelambi putih. Maka niki janji berarti laeq, ndeq kanggo kadu emas, ndeq kanggo kadu parfum, ndeq kanggo kadu napi-napi. Maka itulah janji orang yang haji, adin saq selalu. Napi janji sa'i antara Safa dan Marwah. Janji adin saq selalu sucikan diri. Maka nikilah orang yang haji mabrur. Laguq oleh-oleh haji masih girang nyumpaq, masih girang gelut dengan, masih girang penganak kepeng, jangan bau. Tapi haji yang betul-betul mabrur karena laisa lahu jaza illal jannah, maka akan dipanggil mbe saq haji-haji tie juluq pas. Haji dan umrah. Karena luar biasa. Silaq pete kepeng penoq-penoq. Rezeki penoq-penoq, niat tapi satu, beribadah kepada Allah. Karena napi lamun bedoe kepeng mauq umroh sekali sembahyang niki saq aran berkah baruq niki. Saq aran berkah niki pertambahan keberkahan umur. Lamun ndeq jaq berkah lah. Maka berkah niki misal umur selae laguq hampir pade maraq ratusan taun dengan. Misal 20 taun umur, laguq selame 5 taun, 2 taun mauq Lailatul Qadar. Maka kalian 1000 bulan, seolah-olah orang yang mendapatkan ibadah di satu malam bulan Lailatul Qadar pade maraq dengan ibadah 1000, iye saq aran berkah. Pelungguh mauq lumbar jok umrah, jok Mekah Madinah, satu solat di Masjidil Haram sama dengan 100.000 di tempat lain. Pira te mauq sembahyang 100.000? Laguq niat, ya Allah, melet nani, yaq pite pegawean, ya Allah, yaq lalo mengkulit lalo napi. Maaf, ya Allah, kurang run jamaah, kurang run zikir, laguq niat yaq jok Mekah. Niki seolah. Laguq sugih, males ngaji, males umrah. Maka mbe kepeng niki jan telang do, yang belin. Maka ada khusus pintu haji dan umrah. Sembahyang ndeq semel. Puase ndeq semel. Sedekah wah ndeq naraq wah haram. Haji wah ndeq man bekeruan jari dengan saq haji. Kemudian ada namanya Babul Aiman, yaitu pintu VVIP. Yaitu pintu yang khusus dimasuki oleh orang-orang yang ndeq tetung amal ibadah, ndeq siksa. Artinya mangkin lamun presiden butuh paspor ina, lalu sugul di luar negeri, butuh. Ndeq, araq khusus bab, ado pesawat khusus, ado pesawat presiden. Maka pesawat khusus, kemudian paspor khusus. Niki ada pintu di surga namanya pintu Babul Aiman. Siapa niki? Orang yang masuk ke dalam niki, yaitu orang yang tidak dihisab, tidak dihitung amal ibadahnya. Setiap umat Nabi niki 70.000, semel tinaq kancil semiliar. Nem sama. Termasuk orang-orang yang ni lewat niki, lemaq lewat pintu niki, orang-orang yang maraq baruq, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah." Siapa yang di akhir ucapannya yaitu la ilaha illallah, pasti tame surga. Oh, laguq berat, Bapak Ibu. Tiang sampun cerita beliau di pengajian Ustaz Ihsan. Araq Ustaz Komarudin aran niki. Ie begawean di rumah sakit. Pegawean Ustaz Komarudin niki jari tukang talkin bimbing dengan yaq sakaratul maut. Basen beliau selame 8 taun begawean di rumah sakit. Eleq 1000 dengan saq muq talkin, muq catetan basen. Araq 70 doang saq bau ucap la ilaha. Dari 1000 dengan. Berarti lamun 100 dengan araq pituq enggak. Penon. Oh, berat nasib. Berat. Berat ucap la ilaha di akhir zaman. Paran ye tinggal gampang-gampang. Karena mana baru? Man rabbuka? Ndeq tao ucap. Yang mengerjakan, yang mengucapkan adalah amal ibadah pelungguh. Mbe ruen amal solah jaq solah. Akhir beliau baruq niki Ustaz Komarudin mun catet aran-aran niki, mun survei. Ndeq survei dewan, survei gubernur dan poroq bilang waktu. Niki jaq survei ahli akhirat. Mun tulis dengan-dengan saq bau ngucap la ilaha illallah niki. Mun catet aran, mbe taoq balin, hai tetangge semeton. Lalu beketuan. Saq 70 dengan. Lalu ketuan napi jaman gaweq leq almarhum kan kesolah hasil. Ternyata basen beliau hampir dari yang 70 niki pade doang pegawean menjaga. Lamun tuah tao jaga saq lime niki, insya Allah leq akhir-akhir bau tao tiaq ucap la ilaha illallah. Nah, iye base semua hampir 70 niki saq pertame mereka selalu menjaga solat. Enggak. Lamun tuah jaga sembahyang lebih-lebih ndeqman araq waktu tuah taq siap-siap. Maka orang yang menjaga solatnya niki adalah orang yang menjaga hubungan dengan Allah niki pade kayen maraq HP sinyal. Mangkin HP solah iPhone, solah Samsung S, S macam wah aran. Laguq ndeq naraq sinyalan. Ndeq naraq gunan pulsa, ndeq naraq gunan HP. Sugih doang, baru pakaian solah, laguq ndeq sembahyang, jaq andaraq. Bede pelungguh kance dengan kafir niki hanya solat. Solat ndeq tao jaga jaq andaraq. Yang kedua, orang-orang niki selalu menjaga silaturahminya. Karena lamun tuah silaturahmi bedait kance dengan besalaman, tidaklah kecuali pelungguh sami diampunkan dosa selamet bedait maraq niki. Selapuq bedait salaq, ndeq naraq dengan ndeq salaq. Seandainya manusia tehukum isi diserah dengan kesalahan, ndeq naraq dengan mati di dunia termasuk dewek. Selapuq bedait dosa. Tapi Allah maafkan, Allah akhirkan pelungguh sami. Maka demen bedait besalaman kance keluarga, Allah maafkan dosa sampai berpisah. Demen silaturahmi niki. Dan tekedengat si batur be jadi semeton doang senggitan, mudah-mudahan selamat, mudah-mudahan solah. Coba lamun ndeq girang, anu pelot-pelot betul ni. Aran dua senggitan masih tie aja. Orang silaturahmi. Yang kedua, orang-orang niki selalu menjaga makanan, makanan. Bagaq makanan den bau kanan, lamun wah makanan lenge jaq lenge, niki lenge, niki lenge, selapuq lenge. Maka jagalah makanan pelungguh. Dakaq-dakaq sederhana sila. Tetapi jaga jangan sampai yang masuk adalah barang haram. Kemudian yang ketiga, yang keempat, orang-orang niki selalu menjaga sedekah. Niki jande aja aja survei, mun lalu peten si ustaz niki. Kemudian yang terakhir, orang-orang niki selalu menjaga bacaan Qur'annya. Minimal sejelo niki selempeng, dua lempeng. Tetap membaca. Lamun ndeq bau hafal Quran, dibaca Quran, minimal Al-Fatihah, Qul Huwallahu Ahad. Biasa apal laguq sejelo araq jari baca. Insya Allah ndeq tebilin sida Allah. Maka lima niki menjaga. Niki babul aiman. Araq bab saq lain namanya babul zakirin wasyakirin. Pintu bagi orang-orang yang selalu berzikir dan bersyukur kepada Allah. Niki tepanggil, mbe saq girang zikir, mbe saq girang syukur. Maka pelungguh alhamdulillah, budin Ratibul Haddad, ada Hizib Nahdlatul Watan, ada Hizib, ada wirid siwak Datuk Bagu, ada wirid bagu macam. Yang penting intinya zikir. Orang yang selalu zikir kepada Allah, selalu berdoa kepada Allah. Tiang ada amalan, mudah-mudahan bu amalan. Niki ada amalan dari basen ulama, lamun basen dengan toaq laeq, niki wirid baju rante. Nah, niki sin kebal, laguq dendeq bukan kebal tujuan Bapak, kebal di dunia taman neraka jendara kena. Niki wirid dengan toaq laeq baju rante, adit saq hindaran diri dari maksiat. Niki tamalan si dengan toaq laeq. Lamun jari ilmu niki, laguq lamun ndeq jari dendeq salahan. Ah, leka kan Tuhan. Ndeq jari leq tiang. Saran ilmu niki senjata, Bapak Ibu. Senjata niki tergantung sai tegel. Lamun polisi tegel pistol kance tiang pelungguh pade kena. Ndeq pade. Pelungguh tiang misal mangkin, lamun kiaq tesuruq tegel cepang kance tukang jaq lain hasil. Tiang suruq tegel awis kance dengan saq biasa ngawis, lain. Artinya jadi ukuran utamanya, tolak ukurnya adalah yang berdoa, bukan doanya. Maka niki doa basen ulama Maruf Al-Karkhi, niki doa baju rante. Lamun jari leq pelungguh, pire-pire entan lade awis ndeq mempan. Laguq dendeq teh lemah, lekah kan Tuhan, bakat. Ndeq nie tujuan. Tapi niki tujuan ada saq selalu zikir, ingat Deside Allah. Jaga misi Deside Allah. Dari perbuatan-perbuatan saq lenge. Niki tebaca 11 kali setelah sembahyang zuhur dan demen taek hudip hubah kedua. Niki tebaca araq kontek doa. Mangkin lamun kayun tulisan, tulisan setelah ngaji. Napi doa, Allahu hadiri, Allah selalu hadir dalam diriku. Allahu naziri, Allah selalu melihatku. Allahu syahidun alayya, Allah selalu menyaksikan atasku. Allahu ma'i, Allah selalu bersamaku. Allahu mu'ini, Allah selalu menolongku. Wa huwa bikulli syai'in muhit. Jangan lupa like and subscribe. Maka Allah selalu meliputi, Dialah yang meliputi segala sesuatu. Maka lamun tamalan niki insya Allah 11 kali setelah sholat zuhur baca, dendeq putus sampai petang dah sejelo. Maka insya Allah ada kemuliaan di dalam diri. Allahu hadiri, Allahu naziri, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i, Allahu mu'ini, wa huwa bikulli syai'in muhit. Hafal, Bang? Insya Allah nggih. Nah, makin tulis. Maka doa. Niki babul zakirin wasyakirin. Orang selalu bersyukur kepada Allah. Maka mangkin mungkin tiang pelungguh mau teremehan pasang buaq kelambi niki semele-mele pasang. Pasang sandal niki semele-mele. Coba lemaq lamun wah stroke sakit, ya Allah, kemai idap pasang buaq kelambi. Mai idap pasang sandal niki. Maka mulai dari mangkin bahasan ulama, selalulah bersyukur kepada Allah, pasti bahagia. Lamun antih bahagia pun bersyukur jadi man-man. Maka ada khusus pintu namanya babuz zakirin wasyakirin. Ada selanjutnya babul mujahidin, orang-orang yang jihad di jalan Allah. Lalun pite rezeki karena Allah, lalun ngaji, lalun begawean karena Allah. Niki juga akan ada seorang yang jihad di jalan Allah. Lain ada seorang sahabat datang ke Rasulullah bersalam. Dengan bersalam sahabat niki Muaz bin Jabal dan Sa'ad bin Muaz. Bahasa Nabi, kemben kekasar imam, wahai Muaz? Kenapa tanganmu kasar? Bahasa. Ya Rasulullah, berembe tan ndeq kasar, ye kadu juk kebon, ye kadu juk bangket. Berembe tan ndeq kasar imam? Nabi, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ye kadu pitean keluarga rezeki. Nabi, bahasa Nabi, ime-ime, tangan-tangan yang meniki tidak akan tersentuh oleh api nerakanya Allah Subhanahu wa Taala. Maka jihad di jalan Allah, tapi niat semuanya karena Allah. Berangkat leq bale, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata. Sugul bale, tame bale, bismillahi walajna, bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina. Tame kamar mandi, araq pasti doa, sugul kamar mandi. Niki jaq makan, araq. Lamun ndeq jaq berembe tan ndeq, setan tong isi. Setan makan macam. Karena bahasa ulama manusia niki telu golongan. Ada manusia yang dirinya niki pade maraq bale kosong, kurang iman, kurang sembahyang, kurang napi. Maka saq aran bale kosong niki tain meong, tain basong, tain manok, tain manusia, anu lengkap leq dalem. Setan mun piaq jari bale ate. Kemben kurang iman, kurang sembahyang. Ada orang yang manusia, kata ulama, seperti rumah biasa. Bau tame meong, bau lamun lupaq. Bau tame binatang-binatang saq lain tame maling, bau lamun ndeq jage, ndeq bejage. Maka saq aran manusia berembe manusia batin niki mahsyuwun bil iman, araq kemal laguq hawa nafsu masih beleq. Saka tamu setan betul. Araq model manusia, maraq bahasa ulama, maraq balen raje, maraq pendopo gubernur, pendopo bupati. Bau sembarangan tame inaq, ndeq tejaga. Maka nikilah orang-orang yang hatinya selalu zikir, wirid kepada Allah. Araq penjaga di dalam. Maka selalu wirid. Allahu hadiri, Allahu naziri, Allahu syahidu. Mun tiang pelungguh, mun tiang dait, araq dengan sampai wirid niki sampai ribuan selawat sejelo. Zikir selawat jelo sekian. Tiang pelungguh ni semal. Baru bab pertama, bab puasa, bab sembahyang. Semal minaq kira-kira? Wah, ndeq semal loh tiang. Kemudian bab puasa, bab sedekah, bab haji dan umrah, bab jihad, bab al-aiman. Kemudian bab yang tadi niki, bab rayyan, puasa. Saq terakhir niki saq mut harapan leq tiang pelungguh. Selapuq berharap niki babut tawwabin. Pintu yang khusus surga bagi orang-orang yang selalu bertaubat kepada Allah. Dosa, ya Allah, maaf, maaf, maaf. Maka pintu surga niki akan dibuka oleh Allah sampai ajal mendekati pelungguh. Lamun masih araq nyawa, selamat istighfar kepada Allah, jaq tamat lewat surga. Sembahyang ndeq semal, puasa ndeq naraq semal, jihad ndeq tuah. Kemudian VVIP niki ndeq tau, maka hanya satu pintu yang kita harapkan, yaitu pintu yang namanya babut tawwabin, pintu bagi orang-orang yang taubat kepada Allah. Maka ia pun bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai saq bau baca di pagi hari, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la Jangan lupa like and subscribe. Sai saq baca di pagi hari, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan meninggal sebelum sore atau malam hari, maka dia meninggal dalam keadaan fitrah. Tau baca nggih, insyaallah? Insyaallah. Siapa yang baca di sore hari atau maghrib malam hari, saq aran sore niki mulai setelah zuhur. Siapa yang baca di sore hari, entah antara sore atau asar atau maghrib, kemudian dia meninggal sebelum datang pagi hari, meninggal juga dalam keadaan fitrah, dakhalal jannah. Oh, berarti mangkin lamun ticanin isiq Deside Allah baca, berarti tekangen isiq Deside Allah. Karena maraq baruq, jari kepala dinas deket kance bupati. Lamun bupati ngaran acara tundang, karena tenget, karena deket. Berarti pelungguh lamun ticanin berdoa isiq Deside Allah, oh, berarti sedang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bermanfaat. Mudah-mudahan pintu saq baluq surga niki minimal salaq sekeq langan tame. Saq paling mut harapan adalah pintu taubat. Artinya, ya Allah, salaq, bahasa menes maaf. Salaq, ya Allah, dosa, maaf, bas. Mudah-mudahan niki bermanfaat. Sebelum tutup, silaq bareng-bareng bertasbih, berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula. Wa hab li rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ya Allah, nunas ilmu manfaat. Ya Allah, nunas ilmu saq berkah. Ya Allah, nunas limpahan rahmat. Ya Allah, nunas husnul khatimah. Ya Rabbi, ya Neneq Kaji, ampun dose salaq kaji, dose inaq amaq kaji, dose semeton jari kaji, dose inaq amaq kaji, dosen pasangan, pasangan kaji, dose inaq amaq kaji, dose selapuq guru kaji, dose inaq amaq kaji, dose pemimpin, pemimpin kaji. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan pelungguh sami tetap sehat walafiat, istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah, Ketaatan niki menghasilkan kelelahan, tapi lelahnya akan hilang. Pelungguh sami akan dapat surga Allah. Kemaksiatan niki ada kenikmatannya, tetapi nikmatnya akan hilang. Yang tersisa adalah siksanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka manfaatkanlah umur yang diberikan oleh Allah sebaik-baiknya. Umur niki, irup niki araq sekali, lamun ndeq tao manfaatan saq sekali niki irup sambil malik isi tiap rumbuk amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tetap sehat walafiat, istiqomah ngaji. Mudah-mudahan ticanin hidayah petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, wantah sampun niki matur dewek titiang. Ampura agung sinampura, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma jammilna bis sihhati wal afiyati was salamah. Wa haqqiqna ya Allah bit taqwa wal istiqamah. Wa a'idna ya Allah min mujibatin nadamah. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا والآخرة. أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم يا غني يا حميد يا مبدع يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.